Nyén Ida? Né mara cai padidi dini patih. Mirib ada bin dua, bin telu, bin papat, siu dia ni boleh. Ayo tiki, sira Jambulangé, natan mundur akasa. Nglawan kesatria nista kaya mengkéné. Né, Nalapati sing lakar makiring. Ngalo. Ibu. Natan méngét, natan nauru. Beri keputusan sira Hyang Buana. Marian makana kakadi apa? Mapan. Karena kasih nama dua pintu. Ia tu katini kanang jagat iki. Yaya tiki. Sambawati. Menang ngalaraken dharma. Kita juga menang ngalaraken dharma. Menawa ring sing sah dia Sambawati. Malah. Nawang rwa bhinéda di bumi ini. Ada teng ébon, ada teng awan. Tuh rwa bhinéda. Yén ibu nglarang ané madan kadarman, ané patut, yén dini Sambawati wenang nglarang ané madan dharma wiki. Oh. Yén ibu, ya. Wong saja ngomong. Bisa dia tuah ngomong. Menawa ring endi, sing sah ulun nglaraken kanang. Dharma wiki kano, dharma sadu mangkana. Oh, di déwa nakonang dija pelih dharma wiki ajak dharma sadu kita. Ya, ning. Wah. Kéwala kita natan ngono lah. Yan kita nglaraken kanang dharma wiki, pangrumaken kanang jagat ayo. Pamati-mati wong tanpa dosa. Angawé mala, angawé petaka, angawé gering ané jagat ayo. Wenang ing mulut. Mobil kepatihan sang nglaraken kanang dharma. Inggih, ditu pelih déwané nglarang dharma wiki. Matiang-matiang nak lesen pelih, tu pelih déwa Pandawa déwa. Wah! Mabener ri kadi sujata. Anu ru bhinéda ané jagat ayo bener. Kéwala tingkah. Tingkah déwa né pelih, sing jero bhinéda né pelih. Yén seken mula mlajah madan padéwék, pang seken mlajah. Nggih. Pang sing karo bumi dana. Mara nawang besik pura pangaku dadi magenep. Mapakian pura besik. Kéwala sing karuan di tengah. Né patut kena waspada. Kéto yén pelih déwa guling engkén sebenarnya. Ada apa hilang itu? Sing sah. Sing sah yén kok kita mawe penutur iki. Weruh kita. Yaya tiki maku. Omeng-omeng ya to jagat. Apa ketemu juga? Yaya tiki kedarmaning sudarmaning dharma. Apa dharma uruh juga? Yukti béda kunang sudarmaning. Kéwala aten ke sida jujur. Sang-sang kane para jujur. Jujur. Wadana ring ati dia. Menawa sing sah. Wéh, yén tiang nglarang ané madan dharma. Nak mula muni pajalan tiangé, nak né mula tugas tiangé. Bé, meliana pajalan di déwané, kéwala petunjuk besik, patuh, jujur, pada wadan Ida Sang Hyang Widhi, Sang Pencipta, makejang kalajak amor ring ati. Éh, patih nista begitu. Idi natan kalah nyalah. Ira Diah Jambawati perang tanding lawan kita. Wah. Oke. Oleh di kedua. Yang mintene kadiling saturan. Yukti prajang, oh yukti prajang. Makejang lakar mujur nang matan dunia. Kéwala yén dadi idih melah mlajah malu pemlajah. Yén bena mlajah nang matan katengawan, pantes té bena bisa mlajah nang kekiwa. Kéto masih bena mlajah nang matan kekiwa, pang bisa bena mlajah nang katengawan. Né mara melah kematan kuwi. Inggih. Sampun di tangebot, tangebot kén mlajin. Sing menang padéwék. Karo negak nebong apa dadi orang. Héi. Sambawati yan mungkin. Ayo, papuya pinaka makutur. Nah, dong, ia munyi jani. Menawa endi kawisésané? Ah, mungkin kawisésan déwané. Ya, iya, teti makutaken kawisésan sabinan. Ni, kal makut yang jani. Kenapa? Gusti Patih Gajah Lancing. Boneng kening geni kuasa. Lemah. Ayo. Yupi, karo Merawi, bukan Kemujang. Yupi ada kedini ben misi meliput. Wéh, tanya palo bibih nak luh, karo nak genit ibu mamunyi. Makan wali. Boleh, boleh, boleh. Sepisanan kineng akadmu prasamu. Sepisanan kineng guru ke Meranti. Lawan sira yaya tinggi tiang Japurati. Bas ngalah tiang arep penyipan ibuné. Alih buruan ibuné. Alih makejang nyaman-nyaman ibuné makejang. Hei! Lakuan yayu tinggi tiang Japurati. Makan pecah, dening senjata. Makan mundur apa? Yén lawan wong lari, ayo kita mikir. Ipang ibu nawang. Ini dia hanya bawa ti sehingga kalah ulian penoleh kang sera tu. Lah, walau yang mau bener hati satu. Dua, aduh, ini tengah kan tahu saya. Yén cara munyi déwané jani. Wah, apa dua permainan déwané? Nggih, jam 21. Main, kok. Iya. Saksana. Gajah Lancingé! Ayo! Kita melayu! Mriki! Lan kene. Kesatriya nista. Oke. Terang-terang dari sapa sira. Mabener, mabener kadi saturanto. Apa nimitan? Sira Jambawati angrauh pepita makada. Mapan sira Diah Jambawati. Paparan-paran. Dening sira Gajah Lancing. Kadiang punapa pepita? Sida pepita. Pamajahaken sira Gajah Lancing. Wah! Mangkin kadi ampun. Ya, ya, Deki. Isian pusaka. Wah! Kanduur mangkana garjita rita wastu sira. Hah? Mangkin pepita nglurugina. Lah, mangkin sunat panugrahan lawan sira Hyang Subagawati. Hah? Lumaris pepita. Ampura! Yaya tiki nanak, ya, sama. Sebab lawan sira Hyang Betara. Baik. Mangke pada nak tumedun. Gawehaken panugrahan lawan sira nanak. Baik. ganteng antawis alok laut narikanang panyaman pikiran. Manawa ati kayu. Lah enak matur ka warak-warak kayu awet. Oh, pangataman ulun ri patut liang. Mamitan lugra. Mamitan lugra yaya tekin anak. Ulun matur ring sira Hyang Betara. Mapan, mapan sira nanak pratama. Diah Jambawati katekening sisian papan. Kota paran-paran. Dening sira gajah lancing. Mangke pangastaman ulun Ida Paduka Betara maweh pikanang panugrahan lawan sira nanak pratama. Wong betul-betul. Kerja ngiring nugraha lawan sira manungsan Paduka Betara. Lalu, yan mangkana rapuh udan. Manget kita kalawan kawarah-warah ibu. Marmaning kita kena kena. Kasuring kota. Pangruh kita. Asung yang ini bego. Yan kita ngrangsuk panca prasna. Nanging kita cukup maju. Apa sisian-sisian itu pecah? Lena, ledi, kuyang, kuatir, so, sawadadong. Sira dipraya ngetut kalapah kepada Petro. Mangke harap pangrangsuk pisan. Apa duwe pisanan? Aku nongah pendedana. Asapar aku hati lima. Asli pot kasabar. Apa hari pun aku bertawa. Awas mau getih lima. Ajelak-jelak hari kanang setro gandengan. Uli sampun Paduka Betara, semeton nampak ikanang siki, baweh ikanang panugrahan, baweh ikanang mertu, lawan padekan manungsa dira mapesan. Muang sida ratu. Sida aweh kasukertan. Jagat iki luputing dening Panca Wayah. Wah, mangke Hyang Paduka Betari Sumenep malungguh marwenten kanang purwa. Dayu teki watekin sisian prasangu. Wiparaya pangrehipun. Pangrangkep kakanang pesan. Raris, malungguh Paduka Betari. Sang Hyang Darma. Sang Hyang Catur Lingga. Sang Hyang Titah, Sang Hyang Gunung, muang Sang Hyang Panca Purusha. Aweh tanah punika, lawan sira hyang-hyang Betara. Ayo, pepareng-pepareng puntang amat tukang saji mari kanang sétra kandang manusa. Sampun ngrangsuk akan tanang pamiwa sakti. Metu kening, pangapar-apar kanang Siwa. Maka anugrahan sira Hyang Betara. Gantian pitu kunang Siwa Darma. Aduh, naga banget lawasnya. Wah. Patut terus kamu. Patut terus kamu. Boleh dapat sira penyanyi.